Shalom, horas madihita saluhut dihamu amanami inanami haangge pinaroibot manang didia pemaringanan sai tondeni tu hattama naman dongani hita. Saudari telah marwata martangi-tangian lau marsiajar sian persiajarata sekolah sabat hari Kamis. Persiajaran di hari Kamison si tindangi di huasoni debata. Si tindangi di huasoni debata. Ayatnya na dienet sian Joshua pitu ayat onom rodisia ya. Songon nok ta persejari di minggu nok salbu nunga di lehon debata partikiat tuaka bangso perbigu asa mananda ibanan yan jala mulak siandalan nasida na jahati. Ada tahe menjua do nasida jala di ujungna mengadopi paruhuman ni debata. Anong do kapertikian nauli di leon debata. Asa adong hamubaon ni rohania di akka parjahati. Ay diharapkan debata do ikondoho donian akka si pelebegui maka tindakon huaso ni debata. Ikondoho do bangso kanaan na sotumanda debatai lao maka tindakon debata nasitong. Ya. Di bugasan Joshua pitu ayat onom sahat siya oma napapatarhon mula ni di panjakonan ni si Joshua dopak hamamago na mangondam na sida. Di songon berngota masongon dia si Joshua makilalahon hirana naing Roma hamagoan tu na sida. Jadi molo tapatakas tutu sian buku Joshua on ya. Berngota songon dia si Joshua ya. Songon dia si Joshua dungi diribahi si Joshua ma aka ulosna. Jala manupkap ibana tu tano. Di jolo patni Jehovah sahatu botari. Ibana dot akka si tuani Israel. Jala dibahen be sirabun tu ulun. Songonima pangalaho na diulahon si Joshua hirana yang putus asa menyerah iban. Buasa tung patari paronmo bangsoon sian Jordani lama ngalihon hami tu tangan ni halak Amori. Pasrah buasa tung pasahatonmu ya. Menyerah asa mago hami. Nah, kadang-kadang di perdalanan ni perngoluta moloro akka pengunjunan na borat di ngoluta olo do hitam makkilalahos. Ya. Asa mago hami ni mana. Jadi di ayat walu di dok iya le Tuhan aha nama dohonokku dan mundur halak Israel di bayan akka musuna. Ah nama sidonok. Apalatakas mulata jaha di ayat siya. Begyon ni halak kanani do sandok isini tanoon mabaritai. Jadi haliangan na sida mahami jala siap ponon na guarnami siatanon. Wow. Dangarong be hira-hira dalak kamonangan ya. Siap ponon na mahami sian tanoon. Jadi akan binahenmu
humoko guarmi nati mombili, natu mimbuli. Ya. Nah, molo tarangrang itu tuh persiajaraton di persiajaran Ari Kamison ya. Gabe songon na hagaleon dari patudu si Joshua jala siap ponon na guarnami siat tanon. Ya. Jadi ahama bayonommo humokop guarmi na timbuli. Jadi di mulana bagian si Joshua songon halak Israel na di tengah-tengah ni hasusaan dukon ruar na sida sian Mesir. Ya, tukso mate hami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir. Dinahundul hami di lambung hudon akan namarisi juhud. Dina bosor hami mangan sagu-sagu. Ai ditogihon hamu hami ruar tuhalongona non laho membunuh sandok luhutanon atau raparan. Di dua Musa 10 ayat. Tersongonima rupani keluhan na toktong dirasahon si Joshua songon di perborhat na sida sian tanah Mesir. Jadi di si Joshua iale Tuhan Jehovah neman. Muasa tung patari paron mo bangson sian Jordani. Laho mangalihon hami tu tangan ni halak Amori. Pasahatok kami tu tangan ni musuh. Ya. Tung so tading hami nian di bariba ni Jordan. Buasa pola ko patari paron mo hami Tuhan. Lebih baik mahami tading di baribaan. Alai dung masai di patuduhon ni bana terlumobi rohana dopak haleaon ni goar dohot hasangapun ni Jehovah hinorhon ni haje polone. Taringot tu goar ni Tuhani. Jadi hal yang nasida mahami. Hal yang ni musui. Jala siap ponon na goar nami setan oh. Jadi mabahanom muhumokop guarmi na timbuli. Alay tongdo di pasahat si Joshua taringot tu guar na tumimbul guar ni Tuhani. Jadi molo tajaha di hataon patuluhon sada turpuk dot nagabe ipola sian sakap ni debata di halak Israel ya. Nakpaibana makirim asa akabangso parbego humaliang na sida marnida hagogo na pinatupan ni debata di bangsona na porsea di ibana na taruri do na sida songon na binahen ni si Rahab. Marsiajar di debata di halak Israel marhite huaso papatuhon na binahen ni bangson. Jadi tongdo dipaingot tu persiajaran na dapot hita sungundian na binahen ni si Rahab. Ya. Lampatanna nang dibugasan barita ni halak Israel na manggulut tanoi adong do barita dohot bolon na dipatuduhon. Persidohot mai mamboan hasangapon dohot hamuliaon ni Jehovah. Jalan nagabe sasada pangaropan di akas si pelebegu nang dohot di halak Israel. Nah, jadi tujuan ni debata asagboy bangsa Israel nagabe sitindangi dihuaso ni debata nuksahat na sida di talo baga-bagay nang dihaliangi musuh na sida dihaliangi akabangso
ni halak kanani alai ikon dihatindakon na sida manian huaso ni debata. Naung binegeni halak Israel songon dia debata patuduhon haguguon na sumurong na laho manugihon na sida taripar di sungai Jordani doon na pataluhon aka bangso-bangso na asing. Asa gabi dohot manian halak kanaan halak sipilibigu boy mananda makatindakon waso ni debata na sumurong. Marnida di son hasadaon sian halak Israel dohot panindang ngion na sida di nahumaliang dohot panindang ngiyota ima huria pasi-pasi manang hita sebagai anggota gereja Masehi Advent hari ketujuh ikon gabe dohot mahita sitindangi di huaso ni debata di partikianon ditikin na parpudion rap mahita makatindakon habadiaon ni tuhatta debata jalan naing malian dohot halak na sumananda Tuhanido pe asa hatop maditanda na sida asa gabe dohot manian na sida sitindangi di hati goran dohot di huaso ni debata songanima Parsiajarata di Borneo say ditupahi di pasu-pasu Tuhan mahita di parngolota segano pare asa tapatuduhom matutut. Huaso hadengganon ni dibata di bugasan pardalanan ningolutta. Horas madihita saluhut martang yang mahita. Pinuji maho ali Tuhan debatan na marhabangsa di surga. Dinahu parsiajari hami sotik sian hatam na badia. Taringot tu si tindangi di huasom na sumurungi. Papatar male Tuhan di ngolunamion songon huaso na patar di patuduho tu bangso Israeli. Di papatu na sila doa ka bangso. Si pala peroha galeon songon parsiajar nun naing menyerah si Joshua. Alai di patuduho do huasom. Di lehokodo hamonangan di nasida. Ipi ale Tuhan nasima rom pargogoi mahami dohot huasom na sumurungi. Asa tung margogo hami mangalo api sumbiani sibolis. Asa boy hami monang liak kaparukilon nami. Dinaroa kapangunjunan. Dinaroa le Tuhan kahasusaan. Ay hodo le Tuhan. Partonggol di ngulo nami. Pasu-pasu ma. Pardagingon. Pasu-pasu partondion nami. Pasu-pasu na niulan ni tangan dohot pelayanan nami. Pasu-pasu saluhut le Tuhan. Bartolomo ni Ram. Jakob Panginoon namin maritay Jesus si paluhan. Amen. Horas manita saluhut.